Club Junta, building better Africa. Lero ndi siku la nakubala, siku limene timakumbukira azimayi onse, amayi onse amene anatibereka. Ndi siku limene tikuyenera tiyapase ulemu makolo athu chifukwa chotibereka, kutisunga ife, kutilera kufika tili pano. Ndi mwana wa soka yekhayo amene amanyoza makolo ake. Ndi mwana wotemberedwa amene salemekeza makolo. Tikanena kuti siku la nakubala ndi siku lofunikira kwambiri chifukwa popanda iwowa ife sitikanakhala moyo. Ngakhale anthu ena timazitenga laitire chifukwa cha chitaoni, osamasamalira makolo athu. Ndi siku limene tikuyenera tichite reflect kuti kodi ineyo ndikanakhala kuti makolo wanga sanandibereke ndikanakhala moyo. Inu ma chief executives, anthu akumakhoti, majaji, maziphunzisi, madokotala, anthu andale amene mukupanga matama ndi ndalama, amene mmakhutura ndalama m'misonkhano, kumamwaza ndalama pomwe makolo anu akuvutika kwambiri, kumadabwa kuti kodi awa ndi chani, waloza ndi ndani. Chikhaleni chomukapita kumuzi kwawo kuti mukaone pakwawo, kumva chisoni kuti sha aja akutaya ndalama mtaoniwa kumakhutura ndalama aja pakwawo ndi pano. Ngakhale uloko akokera amayi awo magesi, ayi ndithu angokhala ndi kumanjoya ndi mahule mtaonimu, kunjoya ndi akazi, kugulira azikazi magalimoto, mahule osiyanasiyana, koma kuti asamalire makolo awo, makamaka amayi awo. Ayi ndithu ndalama zimene mukumwazazi, izi mukusavuka nazozi, siku lina muzazikumbukira mmene anazikumbukira ena, makamaka nthawi ya convention kumene anthu amayendayenda makamaka ku MCP, kulitu anthu anawononga mabiliyons. Ati ndicho linga kuti apeze maudindo, koma ndalama zonse zidapita. Ndalama zimene mukanakhala kuti mwapita mwakapasa azibale anu, mwakapasa amayi anu, ndikuwamangira nyumba zokongola. Iwe mwana, iwe uli ndi mdaliso. Choncho ndikufunireni mafuno abwino makolo nonse, makamaka inu anzathu muli ndi amayi anu. Amayi anu ena ife amayi athu anatisiya kalekale, komabe ichi chisakhale kuti chifukwa choti mulibe mayi anu ndiye musapite kumuzi ndikukathandiza makolo anu. Ngakhale olo akazi anuwo ndi amayi anunso, athandizeni, atengereni malo abwino akadye. Tipemphe inu amene mukuwayendesa azimayi osiyanasiyana, malo osiyanasiyana kupita nawo kuti akasangalale, muwayendese bwinobwino osamathamanga. Dziko ili linavuta, kuli a sataniki, kunja kuno kuli sataniki akufuna magazi. Inu taona ni chaka chatha chija anthu enanso anapitako ku Bingu Stadium kukalandira chimanga ochokera ku Ngwenya ku Lilongwe, akufika pa sanctuary apo anapanga ngozi. Chaka chinonso enanso achokaso kuchoka mmakwawomo ulendo ku Kamuzu Stadium ati kukalandira chimanga, akufika cha m'maglasiumu anamwaliraponso, amwalirapo ochuluka kwambiri. Maliro ake oyikidwa mwache modabwisa, kukumba manda ngati Lero kuti akakwirire ndikukaniza kunena kuti ayi asayikidwa Lero, boma lili nawo ntchito anthu amene wawa. Ndipo ndizomvesa chisoni kunena kuti anthu akuyenda maulendo atali kufunafuna chimanga. Yetu mukafuna voti mmamutengera munthuyo pakana pakhomo pache, kumaka munyengerera ndikumaka mulemba, kumamufusa mafuso opusa, kodi inu muli ndi DSTV ukuiona kuti nyumbayo ndi ya mauzu kale? Inuyo muli ndi decoder, munapitako ku America, Donald Trump mmamuziwa? Uchisiru weniweni kuwapusisa anthu. Choncho inu amene mukuwayendesa azimayi athu olemekezeka, chonde aendeseni mabwino, komanso kupemphera kwambiri chifukwa dziko ili linafika poyipa, sataniki inalowa ponseponse. Ndi chifukwa chake ma decisions ena mmadabwa kuti kodi inu anthu andalewa koma amaganiza.
sikuti tundi chabe iya zinthu zinazi sikuti zingochitika kunja kuno kuli sataniki kutereko sataniki inalowa mbomamu sataniki inalowa muzipanimu ma decisions enawa mukamaona a opposition yakugona musaone ngati akungogona iyayi sataniki ikuyenda kale lija anthu akati akangoona china chilichonse chonyasa mboma khala la Bakiri Muluzi la Joyce Banda boma la Bingwa Mutalika boma la Peter Mutalika anthu amapanga mademo kunyasidwa Malawi koma panopa mademo mmaona kulizi kuchikangawa uku kwamwalira ana inyache kuchikangawa malipoti sakutuluka pakana lero amalawi mitima ilizi koma inu zona ukakhala phe ndikumaganiza kuti basi inu zona basi chilima uja basi ine zimandikhuza kwambiri kuti kodi amalawi ife tinachita kupepetulidwa ena chakulitenga ziko lingatirawo tangokhala pe basi pa ize paize ndithu miyoyo ndithu yochuluka miyoyo yoseija zona amalawi tangokhala vyende koma kuti abale koma saulosi iyi sanayende bwino iyi anthu aja ashaniri muluzi sanayende bwino anthu akutitakata popa akutitakata no ripoti koma ife tilipe muziwe kuti si chabe sataniki kuyenda kuchokera kunsanje pakana kuchitipa ndofunika mukamayenda ulendo wanu muzipemphera ndofunika mukamapanga zinthu zanu muzisamala chifukwa munomo ziko lili kuyendesedwa ndi sataniki liposepose sataniki kutolera magazi ndofunika kumapemphera ndi kumasamala pa 21 mwezi uno okutobala ndi pamene ziko la Malawi sopano liti liphulidwe mavuto kapena kupitirira mavuto ndikunena kuti pa 21 ndi siku limene sogolo la Malawi liti lioneke kapena ayi pa 21 ndi siku limene anthu a opposition muti muyambe kulira kapena ayi izi ndikunena chifukwa aja ameki akuyamba kulembesa anthu mukaundula kuti akavote funso nkumafunsa kuti maderatu akonzeka akuyendera somana azilembesa ma 13 places 13 zigawo zonse funso ndilonena kuti kodi ino a opposition mwapangapo chani poganizira ma grey areas amene akhala akunenedwa 1 anthu sanalembese mokwanira chigawo chakumwera Eastern Region ndi kumpoto kodi mwapangapo chani kuonesesa kuti anthu amene wakuyenera kuti akalembese nthawi ya Peter Mutalika anthu tinkalembesa pompo ameki popo a NRB kupangira kuti anthu amene sanakwanise kulembesa alembese cha NRB pomposo akalembese meki akhale mukaundula takhala tikukuwuzani pitani ku khoti mukachite challenge zimenezi koma ayi inu basi kumangomenya mikonono ndiye funso ndilonena kuti anzanu tu akukutakatanibe machini tikunena pano machini a NRB ali kumwanza uko mukalowa mkatikati mwa Mwanza kuti mufuna muzitu muendese wa chikwawawo pamene mukutulukira kuti mufuna muzipita kuchikwawa kunapangika ngozi ja anaphedwa ma ministers ajawo amuthawi ya MCP yachi kumeneko kuli machini ndipo anthu akumabwera ku nyumba kwa kansala usiku anthu aku Mozambiki akumapasidwa kumeneko mamiliyoni oti akalembesa azabwereso azalembeseso nthawi imeneyi ya kalembera wa meki mwapangapo chani kuti anthu ena amene sanakwanise akavote koma ino a opposition mulipe masiku asala ochepa akuyamba pa 21 pano mwapangapo chani sitikufunatu kuti muzang'wempha kuti atibera mwapangapo chani kodi izi zikumveka zizokuti afuna apange voti ya electronically mwapangapo chani chifukwa anthu akufuna manyo
mwapangapo chani ya opposition chifukwa tu anthu awa ndiye akonzeka zonse zimene akupanga akufuna kuti chipani china chilichonse chiyende pachokha makamaka a opposition apereka ndalama zoopsa ku southern region ma opposition parties aliyense akumangonena kuti ine ndi mapandeka ino a opposition mukupangapo chani kuwatulukatu mabilions ndipo abale zimene muti muzione muona zinthu zoopsa zimene sizinachitikepo kumadabwa kuti asa awati akufuna akagwire ntchito ndi MCP awawa kutulukatu maunduna kutuluka mapozishoni odabwisa anthu ena tikunena pano akupenta magalimoto awo kuwapenta magalimoto achipani china koma akupentedwa kuti akhale muchipani mwawo makalazi awo ndi mmene tuzikuyendera akufunisisa kuti opposition musakhale united opposition muyende panoka kodi sumano ngati munthuyo salembesa sakhala ndi chanzika inu ya opposition ngati simpanga zotheka kuti mukamang'ale ku khoti aliyense akalembese ndiye kuwinako kulipo olo titatenga timu yoopsa kwambiri kuitenga Mutharika uja pa ndikumutenga Mere Chilima uja pa chifukwa tu game wina avune azavune game abale ndikuiona ineyo game ndi Mere Chilima Mutharika kumuyika apopo atupere uja kumuyika apopo chihana kumuyika apopo anthu inu ndikugwirira ntchito limodzi koma andale akuno angofuna makobiri andale angofuna maudindo azitchuka kuti his excellency the vice president his excellency the president osayang'ana zimene amalawi akukumana nazo osayang'ana zipinje zimene amalawi akukumana nazo siku ndi siku mafuta ndi awa akwerawa simpaja mukandilesa paja kunena kuti anthu afuna akweze mafuta ndiye mwaona amene ati akwerera mafuta kuchokera mawa lino ndikumene anthu ati alire ati atuluke mamina chifukwa matransport akwera magesi akwera michini ikwera china chilichonse chikwera muziko lachakwera muzina lache anthu amene wawande anthu oyipa kwambiri olo mafumu amene sakuwalemekezeka inuyo mwaona kuti anthu akulemekeza mafumu mwaona zachitika kulunzu mfumu stiye nsomba itayima kuti ilankhule pa nsonkhano ikulankhula zafetereza angoyithimisira microphone itu kodi tundizoopsatu tikamanena kuti ziko lindira mamafiya pakali panopa afikapo penipeni olo mmapolisimo akumachita kumatchalenja kuti ino ni nthawi yathu maosi kumanena kuti ino ni nthawi yathu nafenso tinjoye kuchireka uku mwana anaphedwa atapita kukagulisa chisulo cha abambo ena anapita mwana uja ndikukagulisa chisulo mukuziwa ino ana masiku ano ndi kampani uje ni business yogulisa zisulo mwana anatenga chisulo ndikukagulisa cha abambo ena kuchireka tu abambo aja ndikupita ndikuwamugwira mwana uja ndikumupha kummangirira mudenga la nyumba anthu amuzi anapita kumene kuja ndikukalusa ndikumuchosera munthu uja denga lache tikunena pano anafedwa amayi ake amwanayo ndi abambo aje ndi azibale ake ali ku polisitu anamangidwa koma uyuyu wokupha mwanayi ali bwinobwino iziso zinachitikaso kumangoje tikunena pano anthu agamulidwa 3 years ukuphatikizaponso anthu abale ake amunthu amene anaphedwa kumangoje ati apolisi amene ati kugwira ntchito ine professional mana kodi uyuyu waphedwa iyi alibe ufulu sanalakwiridwe lero mukwasi anthu amene apha anthu ali kunja koma anthu amene aluza abale awo ndiye ali mkati muziko lachakwera limenewo ndi mamafiya anthu amenewa ndiye ndofunika kunena kuti ziko ilili amalawi tiyeni timemezane tikalembese kuti tikavote tichose boma iyi boma la nkhaza boma la fiti boma la anthu a sataniki amene angoopha anthu ndipo alibe welfare ya amalawi chimene akufuna iwo ndi ku babas angooba paliponse angooba ndipo ndiye alemera ndiye nali ni mphamvu zoopsa koma ndikutha kuiona MCP iyo bomba likutuluka siku lina
ndipo ku mcp kukutuluka bomba lakuti silinachitikepo ndipo mcp yo itherapopo. Kunja kuno kunali anthu amphamvu akati akamalankhula ndikumazikozera iweyo, mphamvu zimenezo zinatha. Achimwene chepesani mphamvu zanu, muli ndi mphamvu zochuluka, mukuagwirisa ntchito anyamata amene wawa mukuagwirisa ntchito kuti azimenya anthu, azipha anthu, siku lina azakuukirani. Ili ndi ziko, ningokulo chenjezani. Mu mcp muli minista wina ali ndi mphamvu zopsa pakana amachita kumamulamula nazo president kuti pangani ma press ups, president kupanga ma press ups, thamangani president kuthamanga, vukuzani mujeni miyendo yanu mmwamba kwambiri ngati mukupanga aerobics, president ndikupanga ndefuzo kumafuza kuti president is he in control or is being controlled? Born Kalindo, the DC, mwana woopya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building